東地区は海抜もかなり高いし、山間僻地なので空気はきれいし水もきれいし、寒暖差がかなりありまして、柚子の産地には一番適しているんではないかと思います。木頭柚子は見ての通りきれい、もうツヤツヤになります。玉も大玉で揃っていると、こういう点が一番いいんじゃないかなと思いますけどね。夏場の草刈りですね、これがやっぱりきついですね。トゲがあります。で収穫もしにくいし、気付けて取らったら木頭地区の柚子の香りはどこと比べても遜色はないというふうな評価をいただいております。徳島の木頭柚子は鮮やかな色合いや高い香り、酸味の中に柔らかな甘みがあるのが特徴です。焼き菓子にすると柚子の芳醇な香りがスイーツにマッチします。Waouh. Le yuzu, en fait, ça ajoute un petit côté sucré et c'est pas pour autant amer comme peut l'être justement le citron. 木頭柚子の素材の味わいをそのまま楽しむなら、ホット柚子レモネードもおすすめ。On sent une petite note de sucré. C'est quelque chose qu'on peut utiliser dans les boissons, comme là je suis en train de boire, mais aussi dans les desserts ou d'autres plats. C'est beau, la peau du yuzu, c'est une super belle couleur. 柚子は調味料として香り付けにもソースにも使えます。